আমরা মাং পুরি করো। পুরি করো, পুরি করো। Bubagra zindabad. Zindabad, zindabad. Bubagra zindabad. চাহিয়ে, চাহিয়ে। আমরা মাং পুরি করো। পুরি করো, পুরি করো। লাইন চাহিয়ে। চাহিয়ে, চাহিয়ে। Bangladesh cholikho. Cholikho, cholikho. Chini logi phaibai de. Phaibai de. Mannai, mannai. Mannai, mannai. Bubagra zindabad. Zindabad, zindabad. Bubagra ayuk lokho. Ayuk lokho, ayuk lokho. Zindabad, zindabad. Bubagra ayuk lokho. Ayuk lokho, ayuk lokho. Long live, long live. Long live. Aboni yagulo chwng jotono nukha, kwdwkma sal romwi o dopha bagwi. साला, तो मुझे कोई पद नहीं चाहिए, आपका प्यार, राजनीति नहीं चाहिए, आपका प्यार चाहिए और एक दिन आपको लगना चाहिए, हाँ, बुबागरा प्रद्योत ने तिपरा को आगे रखा और अपना स्वार्थ को पीछे रखा। मैं आपको ये बोलना चाहता हूं, यहां में सब लोग सबको प्यार किया और आप, मैं जानता हूं कि आप भी मुझे प्यार करते हैं। मैं दिल से बोलता हूं, सामने में कोई कागज नहीं है जिससे पढ़ के स्पीच पढ़ता हूं। आप एक रहिए और एक दिन आएगा, ये हा में हम परिस्थिति अपना बदलेगा, ये हा में एक तिपरा होगा। Belai belai no hambai, आपने हमको यहाँ में मौका दिया, सब लोग, एनसी बाबू, सब लोग, आपने मौका दिया यहाँ आने के लिए, आपने सम्मान दिया, प्यार दिया, मुझे भी बहुत अच्छा लगा। आने वाले दिन में जो भी प्रोग्राम होगा, अगर मुझे बुलाया तो मैं अटेंड करूंगा। Belai no hambai, dhanyabad, khulumkha. Thank you. मैं अब तो पॉलिटिक्स में नहीं हूँ, तो मैं अगर किसी के संग सॉलिडारिटी एक्सप्रेस करता हूँ, मेरा कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, तो I am free as a Bubagra to come and express solidarity, whether it is IPFT, INPT, TPF, TSP, anyone. इन्होंने क्या कहा है? इन्होंने कहा है कि हम citizenship amendment bill के एक्ट के खिलाफ है। मैं भी सपोर्ट करता हूँ कि ये जो citizenship amendment act है, ये खराब है। इन्होंने कहा है कि हमको एडीसी में मोर पावर चाहिए, मैं भी इसको सपोर्ट करता हूँ। तो आप हर चीज़ में, क्योंकि मैं आपको गलती नहीं बोलता हूँ, क्योंकि इतना साल मैं भी पॉलिटिक्स में था। Today I am a free man. मैं किसी से भी जाके मिल सकता हूँ, मैं एनसी बाबू से भी मिल सकता हूँ, मैं रंजीत से भी मिल सकता हूँ, मेवार से भी मिल सकता हूँ, विजय रामफल से भी मिल सकता हूँ, पाटल कन्या के संग मिल सकता हूँ, चित्तो बाबू से मिल, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Bo aphikali 125 je constitution amendment ayang phikali Sixth Schedule rokni khomota o borok rwjaknani abono ang onek kago. Ebong ki ei je district council ni ei je mung abo swlaiwi territorial council abo khaijak sinai no abo confirm wngkha. Tabuk Tipraland mankha hwnkhe o jaga o CAA implement khaijak thung abo da sanani thai. Tipraland tabuk no to abo karjokor wngnani kisa lenai kho. Tabuk CAA jeta, abo chwng aphuru puila simi no jokhon CAB bill tongphuru aphuru simi no oppose khai pai. Tabuk abo bill abo NM khe nungkha, parliament o pass wngkha. Tabuk abo CAA abo chwng protibad khai tongo, Tripura o totally lagu ta khai tongo. Chwng chwng Maharaja ni thani bo khna. Tripura o nini jonosongkha diya, orthat jonosongkha tongnang kok, abo le onek bisi wng thangkha, buphuru o 1956, tabukni kok ya, tabuk 2020, 1956 Ingreji sono Parliament o aphuruni Swarashtra Montri Gobindo Ballabh Pant Parliament o bo statement rikha, tamo hinwi Tripura is super saturated in terms of population. Not a single outsider could be accommodated further in Tripura. Orthat Tripura ahai se borok bangma slai tei oro kunu phano jaga kwrwi kha, oro tei khoroksa phano kwtal borokno hapna tei sujog kwrwi kha. Abo kok kendriyo sorkarni aphuru swarashtra montri Gobindo Ballabh kok. Hingke aphuru se super saturated hai tabuk CAA wngwi tongo tei burung burung borok hapkha khe tamo nai super saturated ni borok tamo tamo tei tamo kok tongsi super ni borok tei super super tei tong tong kwrwi kha. Agi agino establish wng thangkha je Tripura o over populated. Abo 1956 o. Aboni pore nini jokhon nini electoral roll jokhon revision wngo, 1994 95 o, tamo kha aphuru 1,35,000 outsider illegal migrant oro manjakha, 1.35 lakhs manjakha. Ei manjakma yakla borokno kuno deportation khaimani kuno proman kwrwi, kuno khaijakliya. Borok this and that way, joto valid document pai na bai bai borok 1,35,000 tong thangkha. I don't represent any political party. I am opposed to Citizenship Amendment Act और मैं Citizenship Amendment Act के खिलाफ दिल्ली को एक मैसेज देना चाहता हूं। त्रिपुरा ने पहले से बहुत शरणार्थी को रखा है। आप त्रिपुरा में और शरणार्थी को मत लाइए। आप ये एक्ट त्रिपुरा में एनफोर्स मत कीजिए। बहुत राज्यों ने एक शरणार्थी को भी नहीं रखा है, जैसे मिजोरम ने आज तक एक को नहीं रखा, नागालैंड ने आज तक एक को नहीं रखा, अरुणाचल ने नहीं रखा। आपने उनको एग्जेम्प्ट किया है और त्रिपुरा जिसने पहले से इतने लोगों को रखा, आपने हमको एग्जेम्प्ट नहीं किया। ये बहुत अन्याय है हमारे साथ। हम और शरणार्थी को नहीं रख सकते। ये हिंदू मुसलमान, हिंदू क्रिश्चियन के बारे नहीं है। मैं कहना चाहता हूँ कि त्रिपुरा में एक पहले से हमारा इतना पॉपुलेशन है, अब हम और बाहर के लोगों को नहीं रख सकते।